Jotono no hambai, jotono no khulumkha. Ang bo nukha kisa bibinno potrika o, haiya khe ba bibinno social media ni madhyome ang bo nukha je Animesh Debbarma hinwi kaisa borok, ei, bo jaga paikha hinwi 100 sotok. Indranagar tosil ni bising twi gobjak. O tosil ni bising je ari kwlaimani o bisingo 100 sotok Animesh Debbarma mungwi kaisa borok jaga paikha hinwi ang bo nukha. Orthat 100 sotok tar mane 2.5 ni jaga. Hwnkhe abo to Animesh Debbarma je paikha abo ki si birodhi dol neta Animesh, MLA ta bortoman opposition leader Tipra Motha neta Animesh na bubo ongkha ki tang abo sai maya jeno bastobo. Tobe birodhi dol neta Animesh hinwi prai borok bono yasi sulai tongkha. Jaga paimani to kaham. Jaga paimani to kaham. Agartala sohoro nijini kamai bai jaga paima kha mane abo to Tiprasa ni moddhe kaisa gorbeni bisoi bili. Kintu ani jodi birodhi dol neta jodi Animesh no wngwi tongkha hwnkhe, bini Bidhan Sabha o je kaisa SDM ni thani kaisa hisab rwmani je bini sompoti bwswk tong, 1 koti 35 lakh jana bwswk tong bini sompoti. Hwnkhe tabuk jodi aphuru se bini 1 koti 35 lakh taka bini sompoti hwnkhe jodi birodhi dol neta Animesh no jaga pai tongo hwnkhe tabuk 2.5 ni jaga paimani ontoto pokhe 7 theke 8 koti taka Agartala o 2.5 ni jaga. Aboni logi khali Animesh ni simi ya, Biswaketu ni bihik ni mungwi bo chwng nugo. Haga Biswaketu ni Bidhan Sabha election o bwsa phuro Biswaketu ni sompoti ni hisab rwjak tongo. Haga tabuk sompoti bai tabuk jodi miliya hwnkhe lukurok ni yasi sunnai. O jaga hwnkhe tabuk social media theke, potrika theke, bibhinno jaga o ang nugwi tongkha, abono borok clear khainani dorkar. Abo borok clear khainani dorkar, abo je borok de naki borok ya, haiya diba? Hwnkhe Tiprasa rok jaga paimani to kaham, kintu a jaga jodi jonosadharon ni rang rok jodi bibhinno babe jodi jungjak mane rokno ori pori khlai jodi paimani hwnkha khe abo kintu chini o dopha, chini borok jati kono somoi bono maaf khlai glak. Naidi, Roman script no sanani odhikar jotoni tongo. Joto sanwi mano gonotontro ni raida twi. Abo Roman script tabukni kwtal ni kaisa abo, tabukni kaisa abo issue ya. Abo dirgho 40-50 bosor dhori Tripura ni kaisa issue abo Roman script. Hwnkha hwnkhe ang bektigoto babe to Roman script bai Kokborok suiton abo ang naiya, aboni bagwi ang bini bono chajakya. Ang Rashtrabadi dol khlaio, ang Hindu dol Sonaton dhormo khlaio, ang i Bharatborsho ni bhasha no ang botong priority rwnai, i Bharatborsho ni sanskriti culture no ang priority rwnai, bono no swkang kwcharo tlangnai, mane kuchugo tonnai. Ang Rashtriyabadi dol, ang BJP khlainai, kono somoi chwng i rashtra ni baire ni bhasha no chwng somorthon khlaiya. Na English bhasha, English horof abo kono osubida kwrwi. Hindi bhasha, Hindi horof kono osubida kwrwi. Bangla bhasha, Bangali horof abo kono osubida kwrwi. Kintu Kokborok no se English bai swinai hwnkha khe o jaga o ang bektigoto babe ang chajakya. Aboni bagwi ang social media rogo bibhinno babe ang bono ma swio. Aboni bagwi ang ma swio. Problem to kono kwrwi, karon abo Roman desh ni horof. Abo Roman desh ni horof. Ke naio Devanagari bai Kokborok no swijak ton. Ke borok sao Roman script bai Kokborok no switon. Jani jar sanmung. Chwng bono naiya. Chini Bharatborsho no jara 200 bosor poradin khlai tongnai rok, borokni bhasha no chwng tak iro bebohar khlainai, chwng naiya. Othocho Devanagari jodi hamjakya hwnkhe, Roman script bai jodi kebo gosiya hwnkhe ba Bangla bhasha bai Kokborok no swina soiya hwnkhe chini bhasha chwng toiri khlai mano. Abo hai toiri khlaina dorkar. Haiya diba? Chwng agami 30-40 bosor dhore chwng jodi obono sanmano hwnkha khe tei agami 5-10 bosorni chwng obono preparation nai chini Kokborok bhasha chwng kaisa khlainani dorkar. Tini Chakma bhasha rok Chakma lipi bai swio, Bangali rok Bangla bhasha bai swio, Hindi jara Marathi rok Marathi bhasha bai swimankha hwnkhe, tini jodi tam Keraliya, Keraliya bhasha bai swimankha, Assam rok Assami bhasha bai swimankhe, chwng Tripura rajyoni Kokborok sanai chwng tam chini Kokborok bhasha toiri khlai chwng tam khlai maya wngnai ba? Obono khlai di, kintu bidesi bhasha no chwng tam bagwi khlaina nangnai. Kono kono abo chokranto kichu tongo. Ei Roman script no twinai dabi khlai rwnai, kichu ekta, kono ekta dhormo ni phano aro involve tongwi mano, kono kaisa jati ni phano aro kaisa sorojontro wngwi mano, amo o jaga ang sorojontro nukjago ta.